Las vacas no hablan, pero saben bien quién las cuida de verdad. Hay algo que solo entiende la gente que vive entre animales. Y es que ellos no hablan, pero sienten. Una vaca no te va a decir gracias, no te va a aplaudir ni te va a reconocer con palabras. Pero sabe perfectamente quién la cuida y quién no. El que ha pasado tiempo en el rancho lo ha visto muchas veces. Cuando llega el dueño o el que siempre las atiende, las vacas se tranquilizan, hasta parecen más mansas. Pero cuando llega un extraño que nunca las ha tratado, se ponen nerviosas, se alejan o se inquietan. ¿Por qué pasa eso? Porque los animales sienten el trato, sienten quién las alimenta cuando tienen hambre, sienten quién las cuida.